Ku·rongde koborrangko parakatenggipa a·damona sakantikon rimchaksoa. Koborrangko parakatna skang da·alni katta bichongrangko sulsul poraichengna. Williamnagar Government College-na NAAC Grade C-ko on·anga. Hindi saptako College of Community Science Tura ong·atenga. South Garo Hills a·jani game ge·e cha·giparang Mobile Plans Health Camp-ko ong·atanga. Askikandi VEC dilgipani kosako am·sadianiko rakchina ge·eta. Sae dongenggipa budepa buchimarangko South West Garo Hills Sub Center-ni gita nirokaniko dakanga. Chess Blitz Tournament-ko Mendipataro October 2 tarikoni ong·atanggen. Chadamberangna janggi tangao ka·e cha·ani cholrangni bidingo Swapnil Tembe skie on·aniko dakangenga. Umbrella Project-ni gnigipa workshop-ko Tura songjinmao a·bachengata. Da·o chu·gimik koborrangko joljol parakatskana. National Assessment Accreditation Council-ni gita pilakko nigrike a·songni college-rangna gadangrangko pakwate on·gipao Williamnagar Government College Grade C-o donatako man·aha. NAAC-ni parakani gitade college chu·gimik 1.81 CGPA-ko man·e Grade C-ni gadango ga·dapeaha. Ia to susaaniko poraia skianikosa niaigija, college-ni chu·gimik name dakaniko nigrikesa gadangrangko on·angaha. Williamnagar Government College 2000 bilsini May 6 tariko bimang ong·aha, jean a·jani manderangna bida pakwatanio dakchakaniko da·onaba on·angkuenga. College-ni chu·sokanina a·jani MLA Marcuise Marak pilakni bakrime ia gadangona sokdona man·anina dingtangmancha college-ni principal, managing committee, skigiparang aro kam ka·giparangna katchapaaniko on·ataha. Hindi saptako antigimik manina gita September 14-oni 21 tarikona College of Community Science Tura ong·atangenga. Hindi saptako a·bachengatani salo mongsonggipa sokgipa Tura Kendra Vidyalaya-ni Vice Principal Rahul Kumar Tiwari Hindi ku·sikni gamchataniko agantalate on·angaha. Hindi ku·sikko dingtang dingtang kam ka·gipa biaponaba gipin ku·sikrang baksa mongsonggipa ong·e jakkalchina didianikoba on·angaha. Unbaksana chatro chatrirangkoba salantio Hindi ku·sikko jakkalronganio on·e ra·jachinaba agantalate on·angaha. South Garo Hills Krishi Vigyan Kendra, Balwatgre songo Mobile Plant Health Camp-ko ong·atangaha. Ia camp-o mi misirangko nosto ka·gipa jo·ongrangoniko champengna man·a gita Trichogramma japonicum, Trichoderma harzianum, Pseudomonas fluorescens, Metarhizium anisopliae aro neem-oniko tarigipa torangko suale on·angaha. Mi misi ge·anio ia samrangko jakkalanichi mandeni cha·anio maming namgijaona ra·baja aro nosto ka·gipa jo·ongrangko champenge bang·bate biterang man·na dakchakani ong·a ine agantalate on·angaha. Unbaksana mi a·palrango donggipa jo·ong gukrangko champengna pheromone traps, jekon agangenchimode jo·ong bima dake similatgipa rokomsa samko on·e jo·ong biparangko chipchange so·ote galna jakkalgipa mingsa ostro ong·a. KVK-ni official-rang ia ostrorangko jakkalna nangani bidingo songni ge·e game cha·gipa manderangna agantalate on·an baksana dakmesoke mesokangjolaha. Askikandi Village Employment Council-ko dilenggipa Mofidur Rehman-ni kosako sorkarini chamgimin tangka paisarangko jakkalsreta ine Syed Zaman-ni badi ka·doangani ja·mano Demdema Block Development Officer Pitinson R Sangma uni kosako am·sandianiko dakchina ge·etangaha. Askikandi VEC-ko Mofidur an·tang saksan, uni demechik Zakia Yasmin aro Manowara Begumni bimingo kamrangko ka·enga ine uiataha. Mofidur Rehman, MGNREGA-ni niamko pe·e, salprakni hajirako on·na chamgimin tangka paisarangko jakkalsretahanina Indian Penal Code-ni section 403 aro 406-o pangchake mokordima ka·angaha. Koborna parakatani gitade, 2020 bilsio ua sakbri sigimin manderang sana bananio man·a nanggni tangkarangko tarie ra·aha. Saksa mandena ge·gni kamrangko tikataha aro sorkarini kamo ong·gipa mandena kam on·aha ine parakataha. Una mikkangchi Askikandi VEC-o maming kamkoba on·jachina dabian baksana uni kosako raka ja·kuko de·china gita badi ka·doanggipa didiangaha. South West Garo Hills a·jao Asinagre Sub Center-ni sana bananiko dakenggipa dolrang Patient Safety Week-ni salrango Dokanchiona re·roroe sae dongenggipa buchuma budeparangna sana bananiko on·angaha. Dokanchiona re·e sananiko dakani somoio, je nokni manderangan sagipa manderangko nirokaniko dakenga, uamangna nirok simsakani bewalrangko aganskie on·anganirangkoba dakangaha. Sanchakram biaprongona re·e sananirangko dakna chol rongpagijagipa nokdangrangna ian mingsa cholrangko ra·bae uamangna dakchakaniko on·na gita sana bananiko dakenggipa dolrangni namgipa ja·ku de·ani ong·enga. North Garo Hills, Mendipathar-ni Dilma a·pal Mind Sanctuary Music Academy-o Chess Blitz Tournament-ko October 2 tarikni 9 bajioni ong·atanggen ine parakataha. Ia kal·susaaniko Mind Sanctuary Music Academy, Tura Music Academy aro Garo Hills Chess Association bakrime ong·atanggen ine Mind Sanctuary-ni Director uiataniko dakangaha. Ia susaanio skanggipa chegipani biapna gong 5000, gnigipa gong 3000 aro gittamgipana gong 2000 tangkarangko boksis on·na tik ka·angaha. Susaanio bako ra·na gisiko nanggiparang 9863111748 number-ona call ka·e uiataniko on·china aro biming segataniko September 30 tarikona ra·chakgen ine uiatangaha. A·dokni chadambe aro chatro chatrirangna janggi tangna ka·e cha·na cholrangni bidingo Director of School Education and Literacy aro Samagra Shiksha-ni State Project Director Swapnil Tembe, Government of Meghalaya Education Department-ni Facebook page-o online gita da·al attamni 4 bajioni 5 bajiona gisiko nanggipa chadamberangna skie on·angaha. Apsan dake offline gita skie on·anikoba re·baenggipa salrango dakanggen ine Tembe uiatangaha. Ia skie on·aniko Facebook gita Education Department, Government of Meghalaya-ni page-o online gita da·al attamni 4 bajioni 5 bajiona gisiko nanggipa chadamberangna skie on·anggen aro apsan dake offline gitaba skie on·anggen ine Tembe uiatangaha. Ia skie on·aniko a·dokni pilak chadamberangna an·tangtangna namgipa aro kragipa kamrangko basee ra·china dakchakaniko aro uiataniko on·na miksonge dakangenga. A·dokni Education Department chadamberangko iano bak ra·e sing·na nanganirangko sing·e ra·pachina dingtangmancha mol·molaniko on·ataha. Indakgipa skie on·anirangko bak ra·e kamrangko basena jajae donggipa chadamberangna namgipa ja·kurangko de·e re·mikkangna man·a gita ia namgipa chol ong·enga. Da·al salni bako Umbrella Project-ni gita nokpante katta bichongo pangchake workshop-ko Tura District Auditorium-o Arts and Culture Department-ni ong·atenggipako a·bachengatangaha. Ia program-ona GHADC-ni CEM Albinush R Marak aro West Garo Hills a·jani DC Jagdish Chelani mongsonggipa ong·e sokbaaha. Ia workshop-o dingtang dingtang changa sapanirang, jekai jawilwat tariani, ki·tap seani, golpo gitchamrangko seani, dakmesokani, jatni ku·bisring aro jatni bang·a doka damanirang, jekai dotrong, chigring, unbaksana jabolrangoniko bostu tarianirangko skie ra·grikna miksonge ong·atangenga. Ia skie ra·ani workshop-ko September 18 tarikoni a·bachengate September 22 tarikona ong·atanggen. Da·alni koborrangde iasan, knachimsoenggipa sakantikon mitela.